Быйыл сайын муус устар ый 12 күнүгэр Уус Алдан улууһун Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын түөрт учуутал салайааччылаах 20 оҕолоох улахан бөлөҕө Дьокуускай, Москва, Стамбул маршрутунан оҕо аймах аан дойдутааҕы фестивалыгар кытта Турцияҕа көппүтэ. Фестивальга кинилэр 5 уонна 3 мүнүүтэлээх икки саха үҥкүүтүн толорон көрдөрүөхтээхтэр. Икки нэдиэлэ иһигэр Дьокуускай, Москва, Стамбул, Самсун, Анкара, Стамбул, Москва, Дьокуускай маршрутунан тэлэһийэн, үйэлэри үрдүлэринэн үлтү көтөн эргийэн кэлиэхтээхпит. Санаатахха, санаа тиийбэт сыыдам сырыыта күүтэр. Бэҕэһээ фестивальга кэлбит омук оҕолоро бука бары параадка кытыннылар. Уопсайа түөрт диэн араас дойдуттан оҕо бөлөхтөрө кэлбиттэр. Биллэн турар, бу бөлөххө хас оҕо баар да соччо олоххо ураты көрүүлээх, ураты дьылҕалаах кыра киһи дууһата сайда, оннун була сатыы сылдьар. Холобура, Айтал курдук ураты көрүүлээх, туһунан кэпсээннээх-ипсээннээх оҕо бу бөлөххө уонна суох. Оттон Мичийэ көрүүтэ олох атын. Кини атын норуоттар былаахтарын хомуйа сылдьарын көрөн олус үөрдүм уонна сөхтүм. Ити кини бэйэтин толкуйа, ураты дьоҕура. Оҕолортон былаахтарын көрдөөн ыларга кинини кытта сатаан кэпсэтиэххэ-ипсэтиэххэ, быһаарсыахха наада. Мичийэ ону сатаабыт. Оттон дойдубутуттан тэйбиппит баара эрэ тоҕус хонно. Ол эрээри бу күннэр усталарыгар эһиги элбэҕи биллигит-көрдүгүт. Уруулуу-аймахтыы түүр тыллаах омуктарбыт саамай элбэх ахсааннаах норуотун оҕолорун кытта ыкса алтыһан, дьиэлэригэр-уоттарыгар бииргэ хонон-өрөөн, аһылыктарын амсайан, тылларын-өстөрүн чугастан илэ истэн сиһилии билистигит. Оттон урууларбыт оҕолоро Түүркүйэ диэн өрө күүрүүлээх ыһыылара-хаһыылара өссө да эргэ диэри эһиги кулгааххытыттан сүтүө суоҕа. Оттон сорохторго олох да онно уйа туттан үйэ саас тухары иһиллэ туруо. Анкараҕа араас омук оҕолоро бары бииргэ суулаан айаннаан эбиэт ааһыыта кэллибит. Сарсыныгар сарсыардаттан Турция Республикатын төрүттээбит Ататюрк уҥуоҕа харалла сытар мавзолейыгар Аныткабыырга сылдьан улуу киһи уҥуоҕар венок уурдубут. Кини музей комплексын библиотекатын көрдүбүт. Эбиэттэн киэһэ гала-концерт генеральнай репетицията буолла. Сарсын кыһыны быһа күүппүт Турция Республикатын төрдүн биирис төгүлүн ыытыллар Муус устар 23 күнэ диэн оҕо аймах аан дойдутааҕы фестивалын гала-концера республика президенин двореһыттан телевидениенэн быһа эфиргэ тахсар. Сарсыныгар сарсыарда 5 чаастан хомунан аһаат айаннаатыбыт. Быраһаай оҕо саас кэрэ бырааһынньыга Турция чаҕыл күннээх 2019 сыллаах сандал сааһа. Анкараҕа буолбут үтүө көрсүһүүлэр, фестиваль үҥкүүлэрэ, оҕо аймах ыһыыта-хаһыыта, ырыата-тойуга, үҥкүүтэ-битиитэ барыта бүттэ. Баччааҥҥа диэри баҕа санаа баайыта оҥостон, сүрэххэ-быарга сыһыаран илдьэ сылдьыбыт сыллааҕы биир боччумнаах тэрээһиммит түмүктэннэ. Аны кини төннүбэт, оҕо саас эмиэ эргийбэт. Ол эрээри үлэхтэммит үтүө көрсүһүүлэр, ураты норуоттар оҕолорунуун алтыһыылар, санааҕытыгар саһыарбыт сырдык ыра санааларгыт эһигинниин барсыахтара. Өссө да өргө диэри өйү-санааны өрүкүтүөхтэрэ, сылаас сиккиэрдээх сибиэһэй салгын буолан куту-сүрү угуттуохтара. Кырдьыга да, бу үтүө тэрээһиҥҥэ сылдьыбыт оҕо манна билбитин-көрбүтүн олоҕун устатын тухары умнуо суоҕа. Төттөрүтүн кэм-кэрдии аастаҕын аайы Самсун куорат амыырдаах, сырдык ыраас сандал сааһа биһиги оҕолорбут өйдөрүгэр-санааларыгар үйэ саас тухары умнуллубат үтүө өйдөбүллэри хаалларыахтара, сырдыкка, кэрэҕэ сирдиир сырдык ыраас ыра санаалары саҕыахтара.